Pourtant, c'est parce que miɗo anndi woni a wallay lan. A ɗaɓɓanay moodi ma ɓeyngu. Va chercher ailleurs. Pas moi, min enen ɗiɗo ɗum moodi waddata en. Ɗum ɗo mi wawantaama ɗum ɗon jamais. Waddata e moodi fii Allah mi jeejiima, s'il te plaît. Wata jeey, c'est tout. Anti ɗum ɗon, fii Allah mi c'est trop. C'est trop demandé, anti yiɗa anndi. Ɗum kadi e alaa sonngo. Allo? Allo, oui. Yee, on jaaraama, na laato. Ii, o jibinii boobo on. Waaw. Ee, Allah jaaraama. Yo Allah wurnu mo waɗa barki. Allah okkora kadi menen ɓe heɓaali ɓen taw. Yontere hanci. Ok, ok, problème alaa. Awa, on nodday non moodi an haalno mo, baa ɗon ngannde, na min duwan mo wullude kono. Awa, awa, problème alaa. Mi yahoya to mi ƴetta boobo on taw, avant de la boobo. Ok, ok, awa, on nanay. On jaaraama. Kale! Yo, woɓɓe no jibini ko ɗum wonɗaa e weltaade. Wi'a yahay dennabo. Ay, on ɗon na dalaa, on ɗon ko jombaaɗo. On ɗon no faalaa boobo o heɓi. On ɗon no faalaa boobo o heɓi. O heɓi boobo, amma o faalaa ka on. Wo yettoɗaa foogi an. Ɓay mi o yeetike lan, yeetanee lan foogi an. Mi yaha dennabo on ko yontere anki ma yontere ande. Hersinanaaki ma. A hersaali ɗum an wowlugol ɗum ka hunduko ma. Goɗɗo no heɓi boobo. A hersaali ɗum. Eh, neene, si goɗɗo heɓi boobo, mi yeetike ma ta innan neene. Mi inni ma ta innan neene. Ɗum no hersinani ma. Duuɓi jelu. Oɗo konde san jomba. Na rowani. Hikka na o heɓi boobo. Anndi ɗo ka jooɗorɗaa ɗo, yati jooɗori wa boofoojo. Say mo jooɗi ɗo, mo uggini sikkayno tagal. Ta ndaara. Ta ndaara few, si annduno haa ka welataami ɗon. Haray no a ndaarataano lan. Kono ɓay tuma jombii ɓiɗɗo an on, a hetta. Min ko min heɓi o reedu o lebbi 10 firtiimi. A waawataa mo jombude. Ay kurmu juuju en, jiidira en, formu sakapiis. Anndi pottoɗon formu sakapiis en. No hiiƴa kemu kemu nooɗon. Anndi pottano lan ɗon. Waƴa. Yakkale. A commandata lan tiggaare nde? Kala ko waɗɗa no labba, sikki no labba naturellement quoi, en fait. Ka. A labba, aɗa mari to labba, aɗa tu vois un peu. Hannde lan mara ma nouvelle moƴƴo tan. Soobee no. Nouvelle? Oui. Vas-y. Dis-moi. Mi yewtidi e goreejo an on. Min yo accu jombaamo. Waɗi ni? Kono waas. Kono waɗi. Hajja Aysatu. Hajja Aysatu. Aysatu, a hulɓinii lan hoore ma, billahi. A hulɓinii lan hoore ma. Mi suustaa ma. Fii honɗum? O, immo, immo. Mi suustaa ma. Billahi, wallahi, mi suustaa ma. A accu fii Alla jalnugol lan. A hulii lan fii honɗum? Hajja. Hajja. Ko ɗum waɗi? Hajja, je te sens pas. Comment tu me sens pas? Réellement, je te sens pas, billahi. Hajja, ko a faux man. Hajja, alaa problème hay fus. Problème honɗum mi heɓata? Ce qui compte, a faami? Ko bonheur ma on, an. An si ɗa yiɗi goɗɗo, a ndaarataa fii hoore ma, ko fii makko ndaarataa. Min ko bonheur ma on, c'est ce qui m'inquiète. A faami? Min si woni ɗa welti, haray min kay la welti. Accu fii Alla, ta bonnan numéro. Moi, je suis contente et puis toi, tu es là. Ko honɗum waɗi? Heɗa kaani de. Hajja. Hajja, attends. Ɗa kaani de si ɗa moni. Hajja, Hajja, écoute. Ko honɗum waɗi? Hajja, ko fii honɗum a waɗani ko ɗa waɗde ko? Min hay fus mi alaa waɗde. Min ko ko moƴƴi woni waɗde. C'est pourquoi mi lan jokki. Sa no ara ko ko boni an no mi accitiino. Hajja, ɗa wayla ɗaɓɓande goɗɗo, mi ɗaɓɓande ɓeyngu inna mi jombu kaari joni jombo ɗo. Ɗum ko problème non. Ɗum na problème non de. Hajja, a yii ɗum depuis tagaɗa, a yii goɗɗo ko jombani moodi mum. A yii goɗɗo haalnima ɗum ɗo waɗi ɗo. Haɗa yii. Ah, moodi. Accu tertoɗaa ɗum fii Allah. Si ɗa yiɗi moodi ma, kala ko annduɗaa weltinay ko moodi ma, ko ɗum watta. Terto ɗum fii Allah. Ɗan téléphone ma on no sonde. Jemma kadi ko on boni. Hannde mi ɗaanaaki, mi ɗaanaaki haa weeti kam non ɗo ni, ni mi ñaamaali. Mi jindi haa mi ronki tawata jindi ni, ni, ni. Mi ronka annde ko mi jokki. Mi ronka annde ko mi faala. Parce que no dimi mi ko heɓi mi kon. Ko mi nanaano ngal e nder histoire. Ɓen goyo fof e jena mi jom. A faami? Tawata ɗum ɗon fof yo waalo maaya. Parce que fedde nde mi jombo mi jaɓi, mi jaɓi. Jooni ɗum ɗon fof yo waalo ɗum maaya. Tawata waawi ko goreejo makko yaha taw yiide e mum. O ena yimi hannde, hannde ko en ko yimi. Mi yewti e goreejo am fii yo jaɓu jombaama. Ko o jaɓi. Min faamondiri o jaɓi. Ka jombu. Ko goreejo makko tigi tigi. Goreejo makko tigi tigi tigi. Sa ko pini tigi. Tawata ko min tawa mi yo mi yaha mi jomba min o jaɓi mi faamondiri. Ko on o suɓani. Ko kala ko mi yewtuma ɗo, parce que a yiwɗa ɗum ɗo goɗɗo o wata hoolaade. Ko wiyete ko haala wonɗa ma ɗum, ɗum no haala welira wonɗa woni. Mais ko haala no ɗan non miɗa eltama. Ɓay ɗa anndi an ka tigi tere ngo no feƴƴiri ko suudu ma no woni. Non, min ko mi wawi ma haalande. Reste à ta place. Tu es homme. En tant que homme. Ko gasa mawɓe men ɓe. Ɗo ko tuuba ɓuri. Ɗo ko kaccuɗaa o, no gasa o feetintaama, sina acci hoore ma juɗɗe. Ka an acciti, ça fait, ka an accani mo piiji gon ton. Ɗo ko jetta. Ɗo ɓaa hannde kadi woni a jombi goreejo makko. Ɗo, golle haqqille ma ɗen hannde kadi. Janngaaɓe, ɓaa ɓe ɗa wonde maɓɓe ɓe fof ka nder suudu ton ka. Bon, si jannga, étudia, ndaara si tawi ko complot. Ma si tawi ko faale giggol ma, no yiidoroɗaa, ma haray ko haddingal maɓɓe, fof mum a annday ɓay ɗon wondi ka nder suudu ton. Wota calcul fuu so miijoɗaa goɗɗum ngo piiji gon ton han, han a miijoɗaa piiji gon ton, ça fait ko duwaa ka waɗeede. Jokku ko kiifum ma kun, ndaara janngaaɓe jooni. Parce que ñande fini wocci ɓe yeeso ma. Janngaaɓe fof ko enna en. Ɗum ɗon anndi mi haa feƴƴiti. Merci. Ka satti o inna accita. C'est pas obligatoire de innugol seede reede ta, na hulɗum ɗum dey. Si satti tun, hoytu. Hoyntun few wonti ya. Jokka activité ji ma ɗin. Si tawi wonti sonjete woni ñande fini wetu ko problème, problème, problème. Islam no windi, si on feppata seede. Ɗum ɗo domi no ɓuri. A faami? Piiji gon to menen, ayi menen ko men rasta. Piiji gon to men ŋaajaaka. Menen ɗo haala, haala pandi men. Ti waɗi hoore mum, non. On ti nawi hoore mum, bo jokku selu, selu. On ti nawi hoore mum ko pay. Non, na nawi hoore. C'est la famille ko milieu. Wo, c'est le milieu qui fait l'homme. Wonɗa ko e mama ma ɗon. E piiji ɗin ko ɗum non okkuma e piiji gon to. Mais oublie, ça passe. A faami ka? Ko ta ɗum no fus. Déjà, y a pas de problème. Hannde kadi vie ma o régli. Rewɓe si ɓe fala. Hannde, he, mariage ji gon to hannde na innugo ka financé debbo on dey piiji ɗin fof. So a jombi on ti, on ti kadi wakkilano hoore mum. Farilla ko ɗum ko hakkunde mum ko so nawni ma piiji gon ton dépense ji. Mais innugol arrangé on ti, kon ti ko fala kon fof a wata de ɗum. Hay so ko ɓiɗɗo ma hannde a wata ɗum. C'est pas grave. Mais seulement, a yeddu ko biro ma woni wolde kon en tant que biro ma no wawi o. Respecte ɓe quoi. Y a pas de problème. Nani ko wolda kon, c'est pas grave. T'inquiète, yeggitu ɗum quoi. Ella, ala, bro. Yeggitu. Y a pas de problème.